Geutanyoe malée teungku. Yang menghina produk kita bukan bangsa lain, kita bangsa Aceh. Nan göt, soe nan? Zainuddin. Zainuddin, hiasan agama artinya. Zainuddin, hiasan agama. Trok gampông sai hôi, Sidin. Na Sidin. Nyoe lakée meu'ah, kon Sidin nyoe, Sidin langét deh. Neu, Sidin. Trok gampông Sidin, bakai peugah lagu lom. Din, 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 din do. Ya kan? Tarek keundong. Nyang ét ipéh canang, nyang panyang. Lôn tanyong pajan ata Sidin ipéh tamu. Maka yang menghina produk kita bukan bangsa lain, bangsa Aceh. Yang menghina ulama Aceh bukan orang lain. Nyang teunak-teunak ulama tho teungku. Ibeudôh ureuëng Aceh, ipeugét lagu saboh. Di Haji Uma geumeu'en parang, ngon hando sikhan, gobnyan ka sukses. Poto terpampang. Ha, ilahillahu, aduh. Abu Syik ureuëng gasien di negeri seberang, peuleumah garang nibak video. Abéh ulama ka geujak teuntang, meunyoe berhadapan cit hana beuhe. Di Abu Laôt pih saboh macam, atra lam pinggang sabe batu toe. Memang hana salah óh geulakab nan, ka lagée pawang di ateueh jalô, lo, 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 lo. Ilôn bah hana paket malam nyan, meunyoe na kutamah BO. Di ureuëng Aceh beuhe ngon rakan. Meunyoe na lawan teubiyeu-biyeu. Ka meunoe kutak, ka meunoe kucang. Watée na lawan jileuboh tolololololo. Aneuk ureuëng Aceh ngku. Ureuëng Aceh meunyoe sabe-sabe Aceh teuh tameukab. Ureuëng Aceh sabe-sabe Aceh tameulhö. Tapi watée trok ureuëng luwa keunoe u Aceh, hana ngku. Trok ureuëng Aceh luwa, ha, tapi, silakan, Pak, silakan duduk, Pak. Duduk, silakan. Mangat kok. Tanyoe ureuëng bangsa, sabe-sabe bangsa, teungku, tameuyeuh, teungku. 2024, kita akan meuyeuh kembali. 2024, teungku, kita akan bercerai kembali. Tameupake lom, teungku. Lam saboh keuluwarga tameupake, hana top piléh nyoe, hana top piléh nyoe, meunyoe kon mandum tatop. Lagée ma, Pak. Artinya apa? Geutanyoe beuna ukhuwah Islamiyah beugöt, teungku. Nabi Muhammad mulia. Nabi Muhammad mulia. Geutanyoe pakriban taturi Nabi Muhammad beuna didasari dengan cinta. Meunyoe hana cinta, hana trok, teungku. Ikheun lé artis Jakarta. Putra ikheun, "Aku cinta kamu. Aku sayang kamu. Jiwa ini raga." Raga-raga aju. Meunyoe ka cinta, teungku raga-raga tajok. Sidroe aneuk muda, gampông Gelanggang Teungoh, galak keu sidroe aneuk dara. Buet teuroe AU. Pura AU, EU. Siuroe teumé péng bai EU 100.000. 3 minggu EU 6 uroe pre, 6 uroe ék siuroe pre, uroe minggu. Iteumé péng 6 uroe 600.000. Trok bak malam minggu tiba-tiba itelepon Ayang Beb. Kring-kring telepon, "Assalamualaikum, Nita." "Kumsalam, Bang Bram." "Nita, malam nyoe malam minggu, Nita." "Nyoe, Bang, soe peugah malam Sabtu teuma." "Nita, singoh uroe minggu tajak meu'en jeuet." Cinta membutuhkan pengorbanan. "Singoh uroe minggu tajak meu'en jeuet." "Bèk, Bang, hai lôn hana mangat ngon mak, ci lôn lakèe lé bak mak, Bang, beuh." Gèt. Ijak Nita ipeugah haba bak mak. "Bunda, Bang Bram geupeugah jak meu'en lôn singoh neubi, Bunda." "Han jeuet jak! Macam-macam tu. Aceh syariat Islam. WH rata sagoe. Bèk kapeumalèe-malèe lôn. Kurang aja ka. Dah gohlom ka meunikah, han jeuet jak." "Mak, Bunda, tapi geupeugah lé Bang Bram eunteuk teugoe geubloe martabak." "Oh, nyan jeuet." Rupa jih mak ilawan sogok ngon martabak, hana teuingat ngon martabak Inita icok lé si Bram. Tiba-tiba trok u laôt. Di Nita ka ipeugah, "Abang, miseue bang." Ibloe miseue lé Bang Bram. Hana teujalok jih teungku, isuet péng barang, kok brat ju isuet teungku, ibloe ju miseue. Teungoh ipajoh miseue ka ikheun, "Bang, kacang bang." Ka kacang. Ka habéh kacang ikheun, "Abang, jagong bang." Hai pike lé si Bram, rak-rak ibloe ipeuduek di jih. Teungoh pajoh-pajoh nyan ikheun, "Abang, teh dingin bang." Ka teh dingin. "Abang, teh botol bang." Macam ilakée. Tiba-tiba cok poh 10, ipuwoe poh 4 seupôt, iwoe u rumoh. Malam, si Bram ibuka dompet, bai buka tinggai péng 100 teuk, 500 ka ijok keu burông punjot nyan. Na teujalok, na ithée si Bram habéh péng. Hana, pakon? Cinta membutuhkan pengorbanan. Kita cinta kepada Nabi harus ada Na tasie manok bunoe? Na tasie kaméng? Na. Tasie manok potong, manok gampông, manok Australia, boh manok gampông, boh manok kon gampông, boh iték. Tamé keunoe meulasah, tapajoh sama-sama. Keupeue? Aneuëk bukti cinta keu na. Cinta membutuhkan pengorbanan. Nabi cukup cinta keu geutanyoe. Bak siuroe Nabi geuduek ngon sahabat. Geuduek ngon sahabat Nabi geuneukheun, "Ana asyaqatu ila ikhwan." Lôn cukup rindu keu syedara lôn. Geukheun lé Nabi, geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, hal nahnu ya Rasulullah? Apakah kami ya Rasulullah?" "La, kon. Antum ashabi." Ureuëng droeneuh sahabat lôn. Tapi lôn cukup rindu ikhwani. Geutanyong, "Soe ikhwani?" "Minal ummati wa hum la yarani walakinna yu'minuna bi." Mereka tidak pernah melihatku, mereka tidak pernah melihat wajahku, mereka tidak pernah satu perjuangan denganku, tetapi mereka beriman kepadaku. Geutanyoe na tom takalon Nabi Muhammad? Na taikot perjuangan Nabi? Tapi geutanyoe sampai inoe hat lam siuroe seumalam sabe na takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah." Tanda kita cinta, disediakan oleh Nabi satu telaga nantinya keu geutanyoe untuk tajieb air telaga tersebut. Mi, droeneuh mi, syurga ada di bawah telapak kaki ibu. Syurga ada di bawah telapak kaki ibu. Soe nyang peuék deurajat syurga na bak telapak kaki droeneuh? Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi, lôn tuan lakée meuáh. Droeneuh mi, sigohlom lahé Nabi mi, lôn tuan lakée meuáh. Hana yue mubé padé. Na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, jiseumbah patong deungon beurhala, Iblis dipuja ka deungon syaitan, nyang dara-dara nyang tari-tari, ka jiniet kuéh di dalam cawan, óh ban jipajoh jikuéh nyan, jiseumpom sinan hana lé guna, ureuëng inong dianggap lagée kuéh mi, lôn tuan lakée meuáh. Diperkosa terang-terangan, bahkan lahé aneuëk inong ipoh maté teungku. Khalifah Umar bin Khattab, sigohlom geutamong Islam, pernah membunuh anak kandungnya, aneuëk inong geupoh maté teungku. Tapi berkat perjuangan Nabi Muhammad, ureuëng inong geupeuék deurajat. An-nisa imadul bilad, ureuëng inong tiang nanggroe, tiang gampông. Idza salahan nisa salahul bilad. Apabila ureuëng inong gét, gét gampông, apabila ureuëng inong brok, brok gampông. Ho ka Pak Geuchik. Pak Geuchik, nyang peureulôh gampông Geulanggang Teungoh kon kamoe aneuëk muda, Pak Geuchik. Kubela keu malam nyoe. Weng cit beudeuga lom. Nyang peureulôh gampông Pak Geuchik kon kamoe aneuëk muda, kon kamoe aparatur gampông, kon droeneuh Pak Geuchik, tapi aneuëk inong Pak Geuchik nyang peureulôh gampông geutanyoe. Pakon? Tergantung bak ureuëng inong. Gét gampông, gét ureuëng inong. Gét ureuëng inong, gét gampông. Nyang gét nyan kon bak muka. Muka jeuet tapoles. Muka jeuet taboh budak glowing. Jeuet taboh peuranai press care, peue kheun? Ah, skincare. Apa peuranai ni? Ah, skincare. Ka taboh skincare nyan. Oh, hana nyan teungku taboh meong. Hana nyan taboh budak putri mustika ratu, putéh muka ka itam takue. Bah taboh budak nyan, taboh budak my baby, putéh muka ka itam gaki. Meunyo muka até itam jeuet tapeuputéh, jaroe teuh ubé-bé raya, ubé-bé pisang goreng raya jeuet tapeuubeuet, boh idong teuh lagée puem jeuet tapeuubeuet, abah watée takhém trok u punyueng, igoe tajo keue, bonsai boneng santai. Allah mandum nyan geubri hikmah geupeugét, lagée geupeugét geutanyoe boneng geubri hikmah lé Allah. Maka nyang na boneng-boneng bék keucewa geutanyoe, geubri hikmah lé Allah. Peue teuma hikmah ureuëng boneng, mata teupet igoe teuhieng. Maka hikmah geupeugét geutanyoe boneng, pancuri hai teujeuet tamong rumoh geutanyoe. Pakon? Karena geutanyoe teupet mata, igoe teuhieng. Maka pancuri hai teujeuet tamong bak rumoh ureuëng boneng nyoe. Ijak pancuri meusigoe, ilôn poh 3 malam ijak bak rumoh jeungeuk rot jeundela. Ikheun bak ngon, "Hai." Ijak poh 2 malam pancuri prap isilak jeundela rumoh geutanyoe, ikheun bak ngon, "Hai." Galom teungoh mantong ikhém. Ijak poh 2 malam, ijak poh 3 malam ijeungeuk lom. Hai, lagée thot, hana piôh-piôh ikhém. Ijak poh 4 malam, poh 4 malam mantong ikhém. Aman rumoh geutanyoe nunggu. Pakon ngon wab ureuëng boneng. Geubri hikmah lé Allah, geubri buta lé Allah na hikmah. Bagi geutanyoe-geutanyoe nyang buta geubri hikmah lé Allah. Peue teuma hikmah geubri buta? Hana takalon maksiet keupada Allah. Neu, lôn tanyong, meunyoe watée maté lampu nyang awai teumeunak, peue ureuëng teubleuet, peue ureuëng buta? Ha? Lôn ulang sigoe teuk, nyang biasa nyang kuat teumeunak, ureuëng teubleuet, peue ureuëng buta? Contoh, di gampông Geulanggang Teungoh, bak malam 27 Ramadhan, isie kaméng. Geundang teuh ureuëng mandum, teumasuk na ureuëng buta lam kawan meusiploh droe. Ureuëng teubleuet na 50 droe. Tiba-tiba, 3 minét teuk karab buka puasa, plup, maté lampu. Bap, maté lampu. Nyan watée maté lampu, nyang awai teumeunak, peue ureuëng teubleuet, peue ureuëng buta? Ureuëng teubleuet. Apa ku? PLN palé. Cit kureueng aja. Lagée PKI ya kai. Iteupeue karab buka puasa, ipeumaté lampu. Mai. Ikheun lé ureuëng buta, "Hai putra lé karu that." Geukheun lé ureuëng buta, "Hai putra lé karu that." Geuseuôt lé ureuëng teubleuet, "Eh, peue brek karu ka maté lampu." Geukheun lé ureuëng buta, "Ka koh tiang-tiang keudeh." Ureuëng buta tiang-tiang geuyue koh, na peureulée lampu ureuëng buta? Hana, teungku, ada hikmahnya tersembunyi. Geubri geutanyoe klo lé Allah na hikmah. Putra hikmah hana payah seumayang. Maka neumeulakée beubagaih klo. Na sidroe aneuk muda iduek ju inoe bak tameh meulasah iduek. Azan berkumandang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Icukéh lé ngon, "Hai, ka azan." Ikheun lé ureuëng klo nyan, "Galoi azan." Ka azan hari papu klo ka, cit klo. Ka galoi azan sapu klo. Hai gob ka seumayang, galom azan. Jadi mantong galom gob ka seumayang. Teuh geubri hikmah lé Allah Taala. Luar biasa. Ada malaikat pih hana katanyong bak ureuëng klo, habéh baterai geuh mantong. Malaikat lam kubu na katanyong bak ureuëng klo. "Man rabbuka?" Ha? "Man rabbuka?" Ha? "Man rabbuka?" Ha? Ha, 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 ha. Ureuëng klo hana katanyong ku. Geutanyoe nyang udeb nyoe, nyang trang punyueng nyang katanyong. Bang katanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Hanjeuet takheun ideh, "Kamu nanya." Hanjeuet ku. Dek bang katanyong lé malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" "Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya." Nyang ngop kupiah geuteupeue lé malaikat ku. Geutanyoe geubri hikmah lé Allah Taala ni. Luar biasa, droeneuh ureuëng inong. Jaroe neurayeuk, jeuet tapeuubeuet. Abah watée neukhém trok punyueng jeuet tapeuubeuet. Pha watée neudong bui lewat ngon. Bui lewat lam kiek pha droe, lewat bui. Jeuet taoperasi plastik. Maka nyang na-na plastik ikeue bék neuboh-boh neupuwoe neuoperasi. Neu. Ureuëng inong geuangkat derajat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala pun geuangkat derajat ureuëng inong. Pat dalam surat Al-Quran, surat An-Nisa. 114 boh surat Al-Quran, na surat An-Ni. Ci seutôt lam Al-Quran surat Ar-Rijal na. Surat ureuëng agam na. Hana teungku, keu ureuëng inong. An-Nisa. Khusus ureuëng inong, An-Nisa, geupeugét lé Allah Taala. Nyan, neu adak dumpat-dumpat neu, adak jinoe neu bak kafe ureuëng inong. Bak-bak SPBU watée taboh minyeuk ureueng inong, bak-bak ponsel ureueng inong, tadong Honda geutanyoe, tadong moto geutanyoe, taboh pulsa. Hai, boh pulsa 10 ribée. Berapa, Teungku? 10 ribée kaboh berapa, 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 kutampang ngon kupiah keuneuk. Bak-bak that Indonesia habéh droe ku. Boh 10 ribée. Gét, Teungku. Ureueng inong, bak meukat-meukat bajée di kota Bireuen keubanyakan ureueng inong. Ya hai, bak meukat, bék neupatéh lôn, apa bak corona. Corona Bireuen na. Nyan nyang meukat-meukat keuripék keu ureueng inong. Nyan ureueng inong, poh 2 malam ureueng inong, aneuk dara ku lagak-lagak ku. Ya, ina teudawa tanyoe, teutarhim lôn sering na kupeulaku nyan. Hana kubloe keuripék. Pura-pura langsam baju-baju nyang cikai dong ju tong. Piôh, piôh, Teungku. Piôh, piôh, piôh. Ayo piôh, Teungku. So, ureueng inong. Neu lom bak-bak HP. Bak HP watée telepon kring-kring, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang sibuk ataupun berada di luar jangkauan. Cobalah 5 jam lagi." Soe po su? Su ureueng inong. Telepon lom kring-kring, "Maaf, jaringan sibuk." Soe po su? Su ureueng inong. Bak Google Map, watée tabuka Google Map, lôn jak keunoe bunoe buka Google Map. Lôn buka Google Map, watée lôn buka belok kiri, maju, mundur, plak, lôn buka ka ék leumo. Soe po su? Su ureueng inong. Neu, bak plôk sabon Luv Dian Sosrowardoyo ureueng inong. Bak plôk Lifebuoy Sagita Sapina ureueng inong. Bak plôk mi ôk aneuk miet Peggy Melati Sukma ureueng inong. Geutanyoe ureueng agam pat, bak plôk cap kurab cap kaki tiga. Geutanyoe ureueng agam teungku na teungku. Bék weueh na. Geutanyoe ureueng agam bak plôk cap kaki tiga nyang teungoh tadong bunoe, ya. Geutanyoe ipakée bak-bak gatai sagai. Asai gatai urusan nyoe. Saboh teuk pat tanyoe teungku bak plôk cap sampan keunan. Nyang teungoh takayôh-kayôh bot nyan hana trôk-trôk. Nyang keu nyan geutanyoe ureueng agam, puih yue that geutanyoe. Maka droe keuh nyang dara-dara, beugöt ka jaga droe keuh. Gata nyang dara-dara beugöt, bék meuhai-meuhai that jeulamé. Jinoe padub jeulamé 20. Padub jeulamé 30. Tayue tagun bu, angoh. Tayue jroh eungkôt, angoh jeulamé 30. Hai, neupike aneuk muda. Ék 30, awak nyan meunyoe hana meunang bak chip, hana péng awak nyan. Sayang teuh keu aneuk muda, bék meuhai-meuhai that jeulamé. Hai aneuk muda, padub jeulamé si manyam. Nyoe lôn tanyong gampông nyoe, padub pasaran? Padub gampông nyoe, Gelanggang Teungoh nyoe, padub pasaran biasa? Padub? 20. Nyang 30. Ah, ci beudôh nyang 20, wak eudum nahi. Ha? 20. Neu si manyam mantong jinoe jeulamé 2 juta siteungoh takheun laju. Mam nyaroh aneuk muda gampông tanyoe buet teuh uroe AU, EU. Nyan padub bak-bak u ék beutrok 10 manyam jeulamé, 20 manyam. Ka tuboh u langét ék. Tuboh u langét, hana woe-woe lé nunggu idéh peugah rumoh nunggu, ék meukawen nunggu. Pulom na aneuk-aneuk muda nyang keureuja bagian-bagian nyang giléng padé keunan. Giléng padé nyan, seupôt keunan giléng-giléng padé, musém giléng padé keunan wék-wék seupôt nyan. Sayang teuh keudéh. Ilôn na pernah persatuan koh, persatuan pabrik padé keliling, itelepon lôn. "Assalamualaikum, Ngku." Irok seunang, kupike dakwah, jadwal dakwah, beurangkat. "Waalaikumsalam. Nyoe Teungku Sa'adan nyoe?" "Adoh." "Teungku, neupeugah siat watée-watée dakwah. Nyan, awak kamoe persatuan giléng-giléng padé nyoe. Neupeugah siat, bék meuhai-meuhai that jeulamé, hai pike kamoe." Neupeugah siat, "Oh, pam ku kupike ka jok jadwal." Nyan roh kayue peugah. Lôn peugah persatuan, iyue peugah Teungku. Neu awak-awak giléng padé seupôt, neu sayang, ka keunong topeng jih, ka keunong kacamata, tapike jipeurumpok. Iduek ngon-ngon di sampéng, ijak u gampông tanyoe keulileng ngon moto padé nyan. Trok giléng padé na idong bak rumoh geutanyoe, "Kak Ni. Kak Ni, oh, nan padé-padé uroe nyoe." Geutôi lé Kak Ni, "Na dua boh." Icok ipeuék lam padé, ipeuék lam pluek nyan, igiléng, sampai habéh bideueng labah idong ku. Iteumé péng padub siuroe, 100 ribée. Ibagi lhée, 30 keu po moto, 35 ibagi dua. Péng tinggai 70 bagi 35. Rukok mil saboh bungkôh 32 ribèe. Espresso 15 ribèe. Watèe tapeuteupat, teudong utang, buet na. Buet na teudong utang, peureté lagèe ureueng meukat es krim lam ujeuen, Teungku. Habéh péng na. Neusayang teuh aneuk-aneuk muda, maka bèk meuhai-meuhai that jeulamé. Hai aneuk muda, padub jeulamé simanyam? Padub? Hai kah ka kira-kira nyan, mudah bèk meukoe-koe. Insya Allah, dan meulakèe bak Allah. Hai mi, neupiléh judo aneuk. Neupiléh judo aneuk, geutanyoe aneuk muda, piléh judo lagèe geuyue lam agama. Kiban? Tunkihul mar'ah ila arba'. Nikah lé gata akan peuruan beuna peuet. Piléh, piléh, piléh judo, piléh, piléh, piléh judo, piléh, piléh, piléh judo, piléh nyang ka lheueh geuatô. Nyang peurtama beucanték rupa. Nyang peurtama beucanték rupa. Piléh dara barô nyang peurtama beulagak. Geutanyoe ureueng agam piléh dara barô beulagak. Ho keuh? Geutanyoe nyang muda piléh dara barô beulagak. Pokok beujeuet tapeuduek ilikot honda bak lampu mirah. Nyoe ladôm kon meunan. Hana tajeuet peuduek. Geubeulagak teungku. Oh, peunteng lagak. Lam agama kamoe ureueng agam geuyue piléh ureueng inong beulagak. Lagak nyan relatif. Asai göt bak droe teuh nyoe, let's go. Bèk tanyong-tanyong bak ureueng. Meunyoe tatanyong-tanyong bak ureueng, hana meujan-meujan tameukawen teungku. Ban tapeuleumah poto bak ngon teuh. Hai, ci ka eu lé ampa si Rahmi. Na i Rahmi nyoe. Ci ka eu lé si i Rahmi kiban, ikheun laju lé ngon sampéng. I Rahmi, nyoe reuncana keuneuk meukawen ilôn. Ikheun laju lé ngon sampéng, meunyoe i Rahmi keupeue keuh, ka eu bak ikhém mantong. Taikhém, abah trok punyueng keupeue nyan. Ka eu dhoi mantong jeuet tadé padé dhoi. Nyan hana meujan-meujan tameukawen teungku meunyoe tatanyong-tanyong bak gob. Kiban cit, asai bèrèh barô, let's go. Oh, soal haseb jeulamé, yue tamah bak mak tuan. Nyoe ku beulagak. Pokok jih adak tapeuduek likot honda mangat. Nyan lagèe-lagèe kamoe peundakwah nyang peurumoh beutari-tari. Nyan ku peurumoh teuh beutari-tari. Alhamdulillah. Tuwoe teuh tawoe rumoh. Nyan ku tanyoe peureulèe beutari-tari. Peureulèe ku. Lagèe umi lôn di rumoh, alhamdulillah. Tameulakèe bak Allah beuseuhat umi lôn, ijaga aneuk lôn di rumoh. Tapi peugah bak lôn, "Abi, kumohon pada dirimu. Kumohon satu pada dirimu. Aku tahu dirimu sekarang sudah viral. Di Facebook ada dirimu, di YouTube ada dirimu, di Instagram ada dirimu, di TikTok ada dirimu. Kumohon, jangan pernah selingkuhiku. Apabila engkau selingkuhiku, nyan-nyan kukoh." Ira watèe kheun nyan-nyan kukoh meuria, sabab ureueng inong gata akai. Ureueng inong teungku makhluk halus, leubeh halus gobnyan ngon Iblih teungku. Nyan ku. Tapi alhamdulillah, lôn peugah bak umi lôn, "Insya Allah umi, aku tak akan pernah selingkuhimu dan cintaku tak akan pernah pudar untuk dirimu. Tolong jaga anakku baik-baik di rumah. I love you." Mwah. Hana peue peurumoh droe deungon bèk peurumoh goe poh deuh. Meunan teungku. Geuyue geutanyoe lam agama. Piléh nyang lagak. Ureueng inong cukup seutia. Abu yang dimuliakan oleh Allah. Peurumoh geutanyoe cukup seutia. Neu-eu aneuk, aneuk geutanyoe, neu-eu aneuk geutanyoe bak peurumoh teuh. Nyang teungoh teungku empat lam kawan kemah. Geutanyoe lakoe pat teungku aneuk. Aneuk duek keudroe lagèe nyan. Aneuk duek keudroe ngon, oi, pat na saboh. Alhamdulillah. Kana meunolong ureueng laén bacut. Neu geutanyoe nyang laén ka taduek keudroe. Hana tateungku aneuk nyang na aneuk droe dua keuneuk sapo. Hana ku. Ureueng inong, bahkan na ureueng inong iklik aneuk geuculok lam geutiek, prang geuculok geujok jadeh, huh, cok. Top ju, aman ya, aman sentosa. Ureueng inong geutanyoe cukup carông teungku. Ureueng inong geutanyoe luar biasa. Ureueng inong geutanyoe cukup seutia. Ureueng inong geutanyoe memang gobnyan cepat marah, tapi cepat memaafkan. Peurumoh geutanyoe memang akai geubrok, tapi seutia begitu luar biasa. Peurumoh geutanyoe lheueh meupaké geutanyoe meuteumé malam, ikheun bak neu ku. Ilôn meusapeue udeb peubuet lé. Ilôn meusapeue nyang bèk diyue lé bak lôn meusapeue. Amé ku ulée droe. Neukeue keu lôn barang gampông singoh meubu anggô tem tagun lé. Meubajèe anggô tem rhah lé. Nyan tanyoe bèk taseuôt-seuôt bah meunan keudéh. Anggap aju ureueng inong radio brôk ngku. Bèk seuôt-seuôt, meunyoe seuôt panyang ngku bah meunan keudéh. Singoh watèe tabeudôh éh keudéh, prap tabeudôh, tasilak sangé, prap tasilak, kana umpeuen di meja ngku. Ureueng inong geutanyoe cukup seutia. Meunyoe teukeudi geutanyoe sakét, Teungku, alah meu'oh. Meunyoe teukeudi geutanyoe urat agam sakét, ureueng inong geutanyoe cukup seutia. Malam poh 3 malam sakét ulèe takheun bak peurumoh. Mi, ataupun hai euk. Hai keu macam cara hôi peurumoh. Hai euk. Itu oleh peurumoh ni, "Oh, hai euk, hai." Aku tukon meungap-ngap that lam ulèe ku, ka jupet siat. Peurumoh geutanyoe geubeudôh, geujupet ulèe geutanyoe. Kon bak tayue geujupet, bak laén pih geujupet. Tayue jupet bak ulèe, geujupet bak gaki, geujupet bak jaroe, dumpan geutem jupet. Meunyoe geuteuri geutanyoe hawa teumarang gapoh, hawa teuboh drien, poh 3 malam geutem ramak, jaroe hana geurhah. Ureueng inong geutanyoe cukup seutia, Teungku, geuramah boh drien, geuramah geujok keu geutanyoe. Tapi dikala ureueng inong geutanyoe sakét, geutanyoe ureueng agam meutreue paléh akai teuh. Peurumoh geutanyoe sakét, poh 9 malam telepon geutanyoe. Geutanyoe cit ka hobi teuh bak keudè. Sang-sang meuhan aroh geutanyoe bak keudè tuléh Alfa. Meuidin hanjeuet bak keudè gob, beuna nan geutanyoe sabe keunan. Adak kheun lé ngon hai hana neujak beuet droe, hana droe hana paih ngon po keudè. Pakon? Sabe baca peusen ideh hana tajak keudeh hana mau. Bak beuet hana geujak, geutem jak keudeh, Teungku, pakon? Iya geu Alfa ideh, Teungku. Geutanyoe peurumoh geutanyoe sakét, poh 10 malam telepon tanyoe. "Halo. Ilôn sakét pruet ku. Neubloe ubat siat." Urat keu lé, "Oh, jeuet jinoe kubloe." Nyan jinoe tabloe, taduek 2 jeuem teuk, tapeugah haba ngon ngon teuh. Poh 10 telepon, poh 12 tapuwoe ubat. Meunyoe teukeudi maté, ka lheueh seumiyueb barô trok tanyoe, Teungku. Nyan ban seutia geutanyoe. Ureueng inong cukup seutia neueu aneuk bak ureueng inong. Bak geutanyoe hana, Teungku. Ureueng inong seutia. Ureueng inong meunyoe iklik aneuk geutanyoe geuteupeue makna. Iklik aneuk geutanyoe, "Oh, oh, ah, oh, oh, ah, oh, oh, ah." Sakét pruet, geucok minyeuk teulon, geuplè bak pruet, muphom ureueng inong. Iklik lom, "Oh, oh, ah, oh, oh, ah, oh, oh, ah." Grah geusuet ada nyang geujok, "Huh, cok." Seungab. Iklik lom, "Oh, oh, ah, oh, oh, ah, oh, oh, ah." Ék ka kreueh, geubuka pampers, geugantoe. Seuleusai. Tapi tiba-tiba tinggai aneuk miet bak geutanyoe ho dan neujak. Aneuk teumantong beuet, geukheun lé peurumoh geutanyoe, "Bang, neujaga sinyak siat beuh, lôn keuneuk jak pesta bak Rohana." Takheun lé geutanyoe, "Jeuet, tapi bèk treb that kajak nyan." Putra neupeugah. "Oh, jeuet jak yoh na peue." Tiba-tiba, aneuk teuh tanyoe iklik. Peurumoh ka leupah jak pesta bak Rohana. Na Rohana inoe. Mandum keunan gampông nyoe. Jak teuh bak Rohana pesta. Jak peurumoh geutanyoe tiba-tiba aneuk tinggai bak geutanyoe. Meuklik teuh aneuk geutanyoe. "Oh, oh, ah, oh, oh, ah, oh, oh, ah." Pura tapeugöt. Takheun bak aneuk teuh, "Rukok." Meutamah raya lom iklik. "Oh, ah, oh, ah, oh, ah." Espresso. Iklik lom nyang keulhèe. "Oh, ah, oh, ah, ma ku." 5 minèt saboh maté aneuk miet ngon geutanyoe, Teungku. Geutanyoe brôk akai teuh, Teungku. Maka ureueng inong memiliki sifat Rahman dan Rahim. Ureueng inong na Rahim, geutanyoe Rahman sagai. Rahim hana apa Rahim dia? Ureueng inong na Rahim. Maka ureueng inong seutia luar biasa. Maka, hai ureueng agam, bèk neupoh-poh peurumoh. Bèk neupoh-poh peurumoh, sayang neueu kiban hi peurumoh kah. Keu neueu kiban ka hi keuh. Lôn tanyong bak droen, droen lagèe nyoe hi pajan ka keujadian. Droen lagèe nyoe hi pajan ka keujadian. Ka lheueh ngon gobnyan. Dan adak gobnyan lagèe nyan hi lheueh ngon droen. Maka geutanyoe ureueng agam meunyoe teukeudi han ék lé ngon peurumoh, geutanyoe watèe awai göt goe meusra goe ngon peurumoh teuh. Gohlom na aneuk teuh geutanyoe meusra goe trok bak tajak bak pesta ngon peurumoh teuh meupèh-pèh bahô. Tanyoe jak ikeue peurumoh teuh ilikot. Peurumoh geutanyoe sae ho ngon jak mè tah rayeuk. Tah ubé raya péng meusiribèe tan. Keu gaya sagai peurumoh geutanyoe Teungku, keunong ipatu cingklot, ipat silop-silop Syahrini, igoe ka igoe dono. Jak bak pesta ureueng inong. Meusireuk Teungku, prap meusireuk. Keunong kulét pisang. Nyan geutanyoe ureueng agam ka tumpang keuieng. Apa ku? Ya boh-boh kulét pisang barang apa? Rubah peupeurumoh gob. Beungéh teungku ureueng boh kulét pisang. Pajan teungku? Phon-phon tameukawen. Na aneuk dilhèe boh, na aneuk dipeuet boh, nyan cara jak kamoe beda teungku. Geutanyoe cukôp tajam tajak, oh, di ureueng inong geusuet silop geuplueng ju beutôi. Hana lé jak meusra teungku. Jameun teungku gohlom na aneuk teuh tanyoe, gohlom na aneuk teuh tajak ngon peurumoh deungon honda seupôt teungku, seupôt. Tawét-wét kidai Bireuen teungku. Nyan peurumoh geutanyoe likot honda geutanyoe, abah peurumoh geutanyoe bak punyueng geutanyoe, meuséh-séh, meuséh-séh, peugah bak watèe nyan gohlom bèk ék punyueng. Meuséh-séh, meuséh-séh, meuséh-séh jak. Teuramé honda kheun lé lagu saboh. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Seuôt peurumoh geutanyoe lagu, satu hari. Peurumoh geutanyoe seuôt deungon bahagia luar biasa. Pajan? Gohlom na aneuk. Tiba-tiba na aneuk dua boh, na aneuk lhèe boh. Ci neueu bak jalan rayeuk, oh. Tapeudieng peurumoh tu, peurumoh na lé mat pha geutanyoe nunggu. Pat imat, bak palang likot. Bak palang likot nunggu. Meunyoe duek péng palang likot, meunyoe peurumoh geutanyoe nyang ka tuha, geuduek singklet meunoe, bak likot nunggu. Nyang meunoe contoh, nyang meunoe. Nyang meunoe nunggu. Cukôp paléh kai ureueng agam tu, wah. Nyan bak plueng honda kon 60, kon 40, 80. Bak plueng honda, plueng honda, honda Pro musém-musém teuntèe. Honda Pro musém-musém teuntèe. Duek peurumoh likot. Wong, wong, wong. Ih, geurhem, ih, nyang geureupueng peurumoh ukeue ngon. Watèe rhot peurumoh ukeue keu ka rhot ku. Ka jak lom matra. Kalau kupeugah ku bijak, hana pat duek dong peujeuet ka cok ék lie. Hanjeuet meunan teungku. Deu nèk-nèk geutanyoe jameun, peureuté Pawang Ibrahim, Toke Musa, Toke Maknu jameun. Peureuté ureueng-ureueng tuha jameun, jameun watèe ureueng nyan watèe musém-musém, sithon sigoe panen padé di blang. Nyang ka meulai jameun gohlom na honda mantong na tangen unta jameun na teuingat. Tangen unta nyan, gobnyan simeter, tangen unta simeter teungoh. Nyan bak watèe geuék tangen model cok can telepon. Geugrob. Prap geugrob. Geugrob beucôi tangen teungku. Lheueh geuwéng geuthèk-thèk, geuthèk-thèk dua goe, thèk-thèk, thèk-thèk, barô ijak teungku. Barô geuhôi peurumoh, "Hôi, ka ék, ka ék." Ikheun lé peurumoh, ikheun, "Hanjeuet kuék, ka pakai runong, ka ék." Ka ék con tangen teungku nèk geutanyoe jameun, nèk geutanyoe. Geuwéng tangen teungku, jaroe nèk inong geutanyoe pat bak pha lakoe geuprap geubeudôh. Nyan pha meutuwah nyan ék-ék treun ku. Ék-ék treun, ék-ék treun, ék-ék treun. Kiban mesra teungku. Maka geutanyoe ureueng agam ka ék tapeumeusra meunan ngon peurumoh bèk tapo-po. Peurumoh teuh bèk tadeuh-deuh. Peurumoh geutanyoe adalah ratu bagi kita. Apabila ingin rezekimu banyak, sayangi istrimu dan berikan uang yang banyak kepada istri. Bèk kriet jeuet keu lakoe. Jok péng beu le keu peurumoh. Ladôm peurumoh watèe lakèe péng bak lakoe suah klik. Lakèe péng bak lakoe, ladôm ureueng inong suah klik. "Abang, neubi péng 2000. Neubi péng 2000. Neubi, abang, neubi." Kiban lakoe. Peureulèe geutanyoe, rezeki geutanyoe geutamah lé Allah. Lôn karena Allah lôn peugah, karena Allah lôn peugah. Ilôn péng seudeukah dakwah hana lôn mat teungku, bak soe, bak peurumoh lôn lôn jok. Tapi kupeugah bèk kabuka-buka. Eunteuk teurakhir tabuka buleuen sa, insya Allah tabuka. Peureulèe ho, bak ureueng inong teungku, nyoe lôn peugah trik bacut. Ureueng inong meunyoe teugeudi karu-karu ngon geutanyoe, péng beu le. Meunyoe karu ureueng inong ikheun geutanyoe meurakabuk, "Lôn kupeugah, lôn klo tit," neusuet ju péng 200 neutipèk bak babah ureueng inong. Plap neutipèk, seungab meukhak. Teuglong aduh. Maka meunyoe teugeudi peurumoh sakét, peurumoh tanyoe sakét, bèk neumè rumoh sakét. Han puléh. Ho cit neumè bak toko mu. Insya Allah puléh teungku. Nyang neumè rumoh sakét han puléh, meutamah sakét keu teungku. Nan mantong rumoh sakét. Keucuali rumoh puléh, puléh. Nyoe rumoh sakét, maken tajak, maken sakét. Maka geutanyoe ureueng inong, geutanyoe ureueng agam beugok peurumoh, bèk tadeuet-deuet peurumoh. peurumoh. Meunyoe han ék lé, pulangkan. Droeneuh ureueng inong pih meunan, bèk bacut-bacut, "Neutalek keu keudè. Neucre keu keudè. Droeneuh sayang lé, droeneuh cinta lé, aneuk keulapan." Sigoe meupaké, sigoe lahé aneuk. Maka geutanyoe ureueng agam bèk deuek-deuek peurumoh. Meunyoe han ék lé, jok bak ureueng chik. Meunan cit ureueng inong, "Lôn nyang lôn han ék lé ngon lôn, Bang. Bèk neupok-pok lôn, Bang. Han ék lôn theun, uroe neupoh, malam pih neupoh. Uroe-uroe malam neupoh lôn, Bang. Han ék lôn theun, Bang. Nak puwoe keudè lôn bak mak." Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Wow, wow. Wong. Meunan cit droeneuh ureueng inong. Droeneuh ureueng inong bèk kureueng aja ngon lakoe. Lakoe geutanyoe syeuruga droeneuh mi na bak tapak lakoe. Neudeungoe lôn peugah malam nyoe, syeuruga droeneuh na bak tapak lakoe droeneuh. Apabila geutrom sigoe-goe nyang keu nyan geujok syeuruga. Nyan watèe neuwoe neu-eu neumbôi padub syeuruga lakoe, na neumbôi peuet dua, peuet lapan, peuet limong. Nyoe malam nyoe kupeugah, hai ureueng inong, seumeurah hana wajéb. Ha, neu kabeh neu. Seumeurah hana wajéb, tagon bu hana wajéb, jaga aneuk hana wajéb. Meusapeue hana wajéb. Itanyong lé ureueng gampông Langgang, "Mantong ko meunyo nyan hana wajéb, putra cit." Maka nyang wajéb bagi droeneuh peue, boh budak beuteubai, pakèk lik beuteubai, bulèe geutiek ko. Seuleusai tu, hana le buet droeneuh ureueng inong. Man teungku, kamoe tem tagon bu, tem nyoe, itu dianggap sebagai pahala jihad diberikan oleh Allah, bukan sebuah kewajiban. Hai mi meutuwah, alah, hai mi meutuwah, bak amu kupeugah pih peuroh. Nyoe kupeugah brat that milanya kamoe lakoe. Tapi kupeugah di malam nyoe. Hai mi meutuwah, lam kitab Uqudul Lujain karangan Nawawi Umar Al-Bandani geupeugah, dub ie manoe droeneuh, dub ie manoe droeneuh kamoe nyang angkot, hai mi meutuwah. Padub boh tima habéh neumanoe ie kamoe agam siap angkot. Lôn tanyong na tông angkot lé lakoe. Keucuali ie lakoe droeneuh angkot ka? Cukup jai geubri pahala lé Allah Taala. Man ghasala libasin zaujah, sibarang gasoe nyang rhah bajèe lakoe, dub neurhah bajèe lakoe geubri pahala lé Allah luar biasa. Tapi deungon catatan bèk pép-pép. Watèe rhah bajèe lakoe meuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Lewat lakoe, "Bang, nyang utoe keunoe lom neumé, Bang." "Sallallahu ala Muhammad." Geubri pahala lé Allah. Ladôm ureueng inong meupép-pép hana pahala. Ladôm geurhah bajèe lakoe. Lalu geupeugah. Bajèe-bajèe lalu geupeugah siuroe siboh geusôk. Nyoe kon siuroe lhèe boh. Bak dipèk, kali bismillah ka surat Yasin. Nyan lagèe geuh nyan, keureuja bengke teuh uroe. Gak sôk luweuli. Teulendé bak kolor iduek. Lé pakon teuh teulendé bak kolor. Lé nyan nyan roh keureuja. Nyoe hai, kiati teuh. Bako bangai. Lé dipeugah. Cuk ulo-ulo. Kupikir keunoe lé babu nyan rumoh. Mamai kuraja nyan. Kèe meunyoe kuteupue lagèe nyan, siat kutem nyan meuh. Ma jaga daharo ku. Kupeugah plueng nyan meuh, lôn peugah layah ngon bitem. Lakoe palé. Nyan dosa ngon Allah mi. Bèk pép-pép. Mi, man yasyummu zaujah, sibarang gasoe nyang mencium ianya akan suami. Mi. Idroeneuh mi. Fatimah Az-Zuhra, Saidina Ali bin Abi Thalib, Saidina Ali bin Abi Thalib sigohlom geubeurangkat keureuja geujak bak Siti Fatimah, geukheun lé Siti Fatimah bak Saidina Ali, "Abang." "Ada apa, sayang?" "Bang, droeneuh ka neujak, Bang." "Nyoe." "Meunyoe dikeue ka neujak, neumeudoa keu lôn beuasoe syeuruga, Bang." Gèt, insya Allah geumeudoa Saidina Ali, "Ya Allah, neubi peurumoh lôn, ya Allah, beuasoe syeuruga." Geugeusuek bak ulèe, geucôm bak dhoe. "Droeneuh mi na tom." "Na tom." "Lakoe." Maka neuyue singoh mi. Singoh neuyue watèe lakoe neujak keureuja, ho nyang geujak. Droeneuh meudoa, neukirém sigoe Ummul Quran Fatihah keu lakoe. Lakoe neujak u neuheun, neuyue kirém Fatihah, "Ya Allah, neubi lakoe lôn beuseulamat i neuheun, ya Allah, bèk icoh lé bieng. Bèk ikab lé meuruwa, ya Allah. Amin." Lakoe lôn mé-mé moto meudoa, "Ya Allah," neubi lakoe lôn beugöt mé moto, "Ya Allah, bèk mupok." Deungon catatan, "Ya Allah, bèk geu-eu ureueng inong laén. Amin." Meudoa Al-Fatihah trok kepada Allah. Meudoa. Ban meudoa, seunang. "Man yasyummu ala zaujah," sibarang gata nyang com, mi, sidroe ureueng inong com lakoe, sigoe mantong geucom, sigoe mantong geutuwah bak dhoe, "kal yasyummu Hajarul Aswad," lagèe geucom Hajar Aswad. Hajar Aswad pat? I Arab idéh di Meukah. Tajak keudéh meuploh juta habéh péng. Hana tuwah jak keudéh. Hei, hai Hajar Aswad bibée raya pai. Nampak yue tinda Hajar Aswad. Keunan jak eunteuk tawoe hajar. Geubi pahala lé Allah. Maka droeneuh beugöt. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjuangkan agama Islam sangat susah, sangat payah. Rasulullah tidak meninggalkan harta, Rasulullah tidak meninggalkan jabatan. Yang Rasulullah tinggalkan, al ulama warasatul anbi, ulama. Maka ulama beugöt, aneuk-aneuk geutanyoe nyang that bak dayah. Mi, lôn tanyong mi bak droeneuh bak ayah. Apabila droeneuh meuninggai mi, droeneuh meuninggai, nyang dong imum watèe seumayang aneuk droeneuh, na bangga neuh? Ayah, apabila droeneuh meuninggai, nyang seumanoe droeneuh aneuk neuh nyang woe dayah, na bangga neuh? Apabila droeneuh meuninggai, nyang dong imum peulepasan jeunazah juga aneuk droeneuh, na bangga neuh? Na seunang neuh? Seunang, droeneuh mi na seunang? Pat tateumé aneuk nyan teungku? Bak dayah. Na intat keudéh bak dayah. Ladôm ureueng inong geukheun meunoe, "Alah, hai teungku, peue tajok keudéh aneuk teuh hana masa depan." Soe peugah hana masa depan? Masa depan nyang hakiki bèk teuingat keu geutanyoe, bèk teuingat keu umpeuen. Masa depan nyang hakiki neupeugah lé Imam Jalaluddin As-Suyuti, apabila geutanyoe maté jih tajaweueb peurtanyaan malaikat Mungkar wa Nakir, itu masa depan. Bèk taingat keu péng geutanyoe masa depan, beu-ot deungon teungku. Ladôm aneuk inong han tém kawen ngon teungku. Geukheun lé mak, "Linda, ka meukawen keudéh ngon teungku. Galak teuh meulintèe beunan teungku." Seuôt ju Linda, "Han ék droe kumak ngon teungku." "Pakon?" "Eh, neu-eu sampéng rumoh geutanyoe ipak, si Wati. Si Wati lheueh meukawen ngon teungku, cukôp jai aneuk, eh." Gohlom kreueh ôn punyueng nyan, kana ôn punyueng laén lom, ku han ék kumak. Hai bangai, teungku na geupakèk kolor. Bèk nyan alasan geutanyoe teungku. Na masa depan geubi lé Allah. Teungku geubi masa depan lé Allah. Alhamdulillah, contoh lagèe lôn tuan. Seudeukah geubi lé Allah. Alhamdulillah. Bangga teuh teungku. Nyoe kon ladôm tajok bak dayah, nyoe cit ureueng syiek cit ka geudeu'oh piléh. Nyang raya-raya badan, nyang raya-raya boh, ba. Nyang raya boh, ba. Nyan ho geujok bak teuntra. Nyang ganteng-ganteng hi, badan gab, ho geujok polisi. Nyang agak hi meuinong bacut, atai khém leusung pipi, ho geujok bak keudoktoran. Nyang aneuk inong pi meunan nyang tari-tari bacut, boh mieng meukilat, bulèe keuneng lintek, ho geujok bak akeubiet. Nyang agak rayeuk dapu bacut, badan paih, ho geujok bak unsyiah. Ya, nyang agak mangen bacut, tayue jak ukeue, jak u likot. Tayue pajoh bu, itoh geuntot. Nyang ka geumupakat mah ngon ayah tajok keudéh u dayah, hana peue laén jeuet keu ureueng. Nyang laén jeuet keu bui hana hubong ku. Hana masa depan. Malèe teuh. Geutanyoe cit meunan peumikiran geutanyoe. Neu-eu bak dayah teungku, neu-eu macam model ureueng bak dayah teungku, macam model. Na nyang capiek teungku. Na nyang sarok mata siblah ucong u, siblah ucong jok. Na bak dayah teungku sarok teungku, lakèe meu'ah teungku, mata siblah ucong u, siblah ucong jok. Tapeugah haba ngon tanyoe, ka tanyoe eu. Lôn na pernah lôn teumé teungku. Peugah haba ngon lôn, ka lôn eu, deh bak jalan eu meunoe. Ilôn ku ateueh jih, jih ateueh jalan eu. Ipeugah haba ngon lôn, "Teungku pane neuwoe?" Ilôn inoe kudong, "Teungku pane neuwoe?" Erok hana usok teupeu, habéh ka lôn eu. Inoe kudong keudroe, "Hai teungku pane neuwoe?" Jih keudeh eu. Padahai tujuan jih keudeh nyoe mata sarok. Macam model teungku nyang capiek na i dayah. Nyang taék na i dayah. Nyang juleng na i dayah. Macam teungku. Tapi taseutôt bak-bak polisi, bak-bak polisi, lôn polisi, na kuteugah bak polisi. Lôn kalon polisi kok ganteng-ganteng. Cukup ganteng-ganteng polisi, karap hi-hi lôn mandum inan. Dan hana lôn teumé lom polisi lam kawan nyang capiek, galom. Dan hana lôn teumé lom polisi lam kawan nyang co, galom. Nyang hana teumé. Meunyoe co, meunyoe teukeudi capiek polisi, watée razia. Watée razia meuti, polisi capiek. Pri! Ka ijak bak dia. Nyang co. Nyang co meuti. Awak lagi. Geutanyoe ka hana teupeue. Oh, iya. Along nuan tang anti tang tengah. Along ngang unem mane. Geutanyoe na yo de lagée. Teukhém de. Hana barang teungku polisi co. Nyang capiek pih hana. Cita mita polisi sidroe nyang capiek na teumé hana. Kecuali lheueh tamong polisi mupok nyang ka capiek laén tapeugah. Nyoe nyang dasar capiek hana teungku. Meunyoe roh capiek tu. Pii! Meuteue, meuteue, meuteue. Ilôn ubé na lôn dakwah padang ubit panggong keu nyoe. Ilôn biasa dari ujong nyoe sampai bak meunteh jih panggong. Maka jih tuah kuulang-ulang that-that thot. Pri! Bayu pri. Pri! Selamat pagi. Tolong keluarkan SIM dan STNK. Geutanyoe na yo di polisi. Nyang meunyoe lagée nyan jeuet taplueng meupeuek bak tiang, tayue tiyeuk bak jih hai teumé keuneuk ngonggo. Tapi hana teungku meunan. Na tateumé teungku. Watée pimpinan upacara nyang co na teumé. Oh, nah, mek nuk mak nyana. Ah, mak. Nah, hana barang teungku. Man pakon bak dayah na seolah-olah dayah adalah bengkel. Jeuet kirém ju ureuëng, maka tajak dayah keu macam model na teungku. Tawoe gampông neu hana yum. Neu aneuk-aneuk geutanyoe neu watée malam neu bajée aneuk geutanyoe ka hana mo tho. Di topi ka muboh tutui. Bajée kawöh isok takue ka trok ék pruet. Na nyang aneuk geutanyoe isok bajée partai lé likot. Ituléh lé likot, dong péng. Lheueh yue dong yue péng lom. Ada seudeukah bak moto tu. Nyang ban model-model tu. Maka meunyoe teukeudi na aneuk teuh bak dayah, meuninggai geutanyoe teungku ibaca Yasin. Tapi meunyoe aneuk hana bak dayah, mandum jak bak sikula, hana ileumé agama baginya. Dikala kita meninggal, hanya bisa dia menangis. Cuma ji iklik sagai. Watée maté geutanyoe iklik sagai. Ka maté mak lôn. Ka lheueh kupeugah bak mak han kubi pajoh boh panah, ganyang kupajoh di ineuk ka keumah nyoe. Iron mangat nyoe éh-éh mantong inan. Ipike jih ureuëng maté mangat geuéh-éh na. Geukheun lé nèk sampoe hai nyoe bèk kaklik, hai nyoe bèk kaklik. Gob han geubi klik, ganyang geuklik laju. Kacok Yasin, kacok Yasin, keunoe baca Yasin. Jih Yasin hantom meu-eu pih. Icok Yasin lé nèk, plak icok Yasin. Nyang pat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Rai bismillahirrahmanirrahim, jih bismillahirrahmanirrahim iko. Yasin. Yasin, eu. Yasin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratil mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Geuteu'oh lé nèk di likot, amin. Lam Yasin amin, meunyoe jeuet keubeudôh manyang geutrom teuh. Maka geutanyoe beuna ileumé agama, karena geutanyoe akan tawoe bak Allah. Mandum geutanyoe akan tawoe bak Allah. Hana manusia nyang udeb, mandum geutanyoe akan tawoe bak Allah. Ista'iddu lil maut, persiapkanlah untuk kematian geutanyoe. La takhafu lil maut, bèk yo keu maté, geutanyoe mandum akan maté. Hana treb watèe, hana treb tempo. Geutanyoe tawoe u alam baka, kadang cit malam, kadang cit uroe, bak Tuhan sidroe ka neurahsia. Mandum geutanyoe akan tawoe bak Allah. Meunan cit droeneuh mi, "Mur auladakum lis-shalah." Nabi sallallahu alaihi wasallam geuwasiat, "Mur auladakum," perintahkan olehmu akan anak-anakmu untuk salat. Seumayang siuroe simalam mi neuyue bak aneuk limong boh watèe. Neuyue, pakon, itulah sebuah kewajiban yang harus kita kerjakan. Mi, al-um madrasatul ula, ibu adalah sekolah pertama bagi aneuk. Dari ayunan sampai liang lahat droeneuh mi tugas. Droeneuh ureueng inong. Maka droeneuh mi keu aneuk bèk neukheun nan-nan binatang. Ladôm na ureueng chik nan aneuk binatang geukheun. Geukheun bak aneuk geuh, "Dolah. Dolah. Ka bloe sira siat." Ikheun lé aneuk geutanyoe, "Ateueh mak lôn bloe." Takheun lom lé geutanyoe seulaku mak, "Dolah, kajak aju ka bloe sira siat." "Ateueh mak lôn jak." "Dolah, kajak lé siat." "Ateueh mak lôn jak." Lagèe aneuk bui kah. Takheun aneuk bui mi, doa ureueng chik geuteurimong. Ad-doa walidain mustajabah indallah, fataha abwabus sama, geubuka pintoe langèt lé Allah, doa geuteurimong mi. Aneuk geutanyoe cukôp carông watèe takheun keu jih, lagèe aneuk bui kah iduek aneuk tanyoe, pram iduek. Watèe iduek ieu geutanyoe, pram ieu geutanyoe. Takheun lé geutanyoe bak jih, "Keupeue ka eu lôn kah? Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui." Meutatiep-tiep jih deungon aneuk bui kah, ma bui droeneuh. Aneuk bui kah, ma bui droeneuh. Woe ayah, titit. Hai, putra lé karu that. Teuôt droeneuh, ha, putra karu. Neuk duek bak keudè droe 24 jeuem. Aneuk neuh ceudah that. Yue bloe sira hai tem bloe. Ikheun keu lôn ma bui. Man lé kakheun keu jih ma bui kah pura, kah pura kakheun keu jih. Hai aneuk bui, ka beutôi lôn yah bui. Ikheun lé aneuk lé saboh. Ayah, bui tuha na likot sidroe teuk. Hai na tinggai nèk saboh na. Maka mi beugöt. Droeneuh sekolah pertama, didik aneuk beugöt. Lam ayôn, nèk-nèk geutanyoe jameun geuayôn aneuk deungon kalimah tauhid. La ilaha illallah. Kalimah thaibah beukai tamaté, ha'ék takheun ka deungon lidah. Allah, Allah ingat lam haté. La ilaha illallah. Beurayeuk kah sibijéh mata, taéh laju beurijang-rijang. Taéh hai sayang lam ayôn ija. La ilaha illallah. Aneuk geutanyoe teungeut, meupéh teungeut. Dari manyak tapeurunoe ileumèe tauhid bak aneuk geutanyoe mi. Man mama 2023 beupané lom mi. Nyang meukawen watèe masa konflik baroesa. Watèe masa covid, hana. Sai na aneuk-aneuk na deungoe tiek ju layôn, peulom pi ayôn lawét nyoe, ayôn lé seutrik. Cok tiek ju aneuk, tum tiek aneuk layôn. Eh, ju! Batat lagèe yah kika. Asai batat aneuk teutap daleh keu yah tu. Batat lagèe yah keu. Eh, ju! Pampa ngok kupiah keu tu. Ang depu hék ku ilong. Eh, ju! Kuda yang mana? Kuda yang mana tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana? Janda mana tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana? Janda mana tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Aneuk tengok layu. Hana teungeut teungku. Ikhém teungku. Nyan lagu dua. Dudoe, kheun lé lom. Eh, aju. मुस्कुराने की वजह तुम हो, गुनगुनाने की वजह तुम हो, जिया जाए ना, जाए ना, जाए ना, हो रे पिया रे, जिया जाए ना, जाए ना, जाए ना, हो रे पिया रे, पिया रे। Aneuk laén, ha. Han teungeut teungku. Pakon? Kita mengajarkan bukan kalimah-kalimah tauhid. Maka droeneuh cukup pengaruh mi. Maka jaga baik-baik keturunan kita. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Geutanyoe jeuet keu ureueng inong memang lagèe haba-haba bunoe kuat mupat. Kuat peugah-peugah haba. Termasuk kamoe ureueng agam brat cit lom kuat mupeugah haba. Jameun brat ureueng inong, jinoe brat ureueng agam teungku. Papai geuduek hana beureh gong. Nyan meunyoe geuduek bak keudè geu-eu ju meulasah, keudè meulasah. Nyan meulasah hana göt sagai meulasah teuh. Ha, geusi geuduek baju péng gampông. Nyan teupakang teungku imum ah. Tuha peuet pih meunan, tayue peugah meunoe meudeh. Teutap na kritikan nyang begitu pedih. Meunan cit ureueng inong, dia peugah haba, sabe meugeunyi tunong gob. Ureueng inong. Beugöt teungku. Apabila geutanyoe meuupat teungku, dosa besar. Nyang geusut lidah lé Allah. Geupeumaté dalam keadaan su'il khatimah, geupeukreueh lidah. Ureueng nyang meungupat watèe maté payah. Bahkan su'il khatimah, maté dalam keadaan su'il. Hana jeuet takheun kalimah tauhid. Ureueng teuga meuupat watèe maté lam kitab Minhajul Abidin. Nyang geunukil daripada kitab Sirajut Talibin karangan Syekh Muhammad Dahlan Al-Jampis. Ureueng nyang maté teuga meuupat, ureueng meuupat geupeukreueh lidah lé Allah, hana jeuet takheun kalimah tauhid. Watèe maté geutanyoe, hana jeuet takheun, geujak teungku imum geupeutalkin geutanyoe. Geujak teungku imum geupeutalkin. Nyawöng geutanyoe ka trok bak gharaqah, geujak teungku imum, nyang teuga-teuga meuupat geujak teungku imum geupeutalkin. La ilaha illallah. Di ureueng teuga meuupat. Geukheun lé teungku imum, "Peue ôk ma keuh?" Igob ka biet-biet hari kah mantong ôk. Geukheun lom, "La ilaha illallah." Ôk. Nyan meunyoe ka ôk sigoe teuk kutampa keuh. Ilôn le that buet keupeue laén. Kon kuat deungoe kah ôk-ôk inoe. Maté teungku. Maka beugöt. Geutanyoe bèk na sifeuet iri dengki keu gob. Bèk gob bloe gipah angén geutanyoe nyang sijuek. Bèk gob bloe até geutanyoe nyang ka deupèh-pèh dada, hanjeuet teungku. Bèk na sifeuet iri. Peugah haba nyang beutôi, bèk le peugah haba. Ladôm ureueng cit peugah haba model yue kira bak geutanyoe, hék dilom. Na ureueng model peugah haba yue kira bak geutanyoe. Ka kira keudroe keuh. Baroesa kujak keudeh u Bireuen, kuintat linto iroh hana, ka kira keudroe keuh. Ban trok keudeh, poh 10, poh 11 trok ikeue rumoh, cukôp tarek uroe ka kira keudroe keuh. Sehingga watèe ka trok keudeh dan linto geupeudong lam uroe lom na geupeugöt tarian saman lom ka kira keudroe. Sehingga cukôp panyang antri ié geutiek ka teubiet ka kira keudroe keuh. Cukôp hék pat tapreh baku kalon iboh bu lé ngon i sampéng baku eu cit ka boh trueng sagai hana keu laén ka kira keudroe keuh. Hak ék kupike kutelepon lakoe, keudeh lakoe pih cukôp bangai han geuangkat ka kira keudroe keuh. Hak ék kupike sehingga kuwoe trok rumoh poh 4 ka kira keudroe. Kira-kira ék takira. Na model teungku ureueng peugah haba yue kira awak nyoe. Maka geutanyoe jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dengan momentum lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi motivasi dalam kehidupan geutanyoe. Ibadah beuteuga kepada Allah, donya hana treb lé akan kiamat. Persiapkanlah amal dan ibadah cinta kepada Nabi. Dengan peue teungku? Berselawat kepada Nabi. "Man shalla alayya marrah, salatullahi ala asyarah." Barang siapa yang berselawat kepadaku sekali, maka Allah akan berselawat kepadaku 10 kali. Artinya, Allah memberikan rahmat dan memberikan maghfirah kepada kita yang berselawat kepada Nabi. Allah memerintahkan kita salat, Allah hana geuseumayang. Allah geupeurintah puasa, Allah hana geupuasa. Allah geupeurintah jak u haji, geutanyoe hana jak u haji, Allah hana geujak u haji. Tapi Allah memerintahkan untuk berselawat, Allah sendiri berselawat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah berselawat. Maka beu le meuseulaweuet keupada Nabi. Bék le tapeugah haba nyang kon-kon, nyang tidak ada berfaedah, yang tidak ada bermanfaat di dunia ataupun di akhirat. Nabi putra Abdullah. Beurayeuk, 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 beurayeuk tu, beurayeuk tu, beurayeuk tu, nek deungoe lé ma keuh, beurayeuk tu. Nabi putra Abdullah. Nabi kekasih Allah. Nabi putra Abdullah. Nabi kekasih Allah. Maulaya salli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihim, ya Rabbi bil Mustafa. Sigoe teuk, "Ya Rabbi bil Mustafa." Mandum nyang na lam meulasah, nyang na luwa meulasah, nyang na yub dinda, mandum nyang na bak jalan, mandum. Ya Rabbi bil Mustafa. Dengan beureukat Nabi Mustafa, cita-cita geusampaikan, neupeuamphon bandum desya ibu bapa gurée sajan. Mudah-mudahan dengan geutanyoe memperbanyak salawat kepada Nabi dan mudah-mudahan kita akan mendapatkan syafaat Nabi singoh uroe akhirat. Tanpa terasa, jeuem ka poh 12 kureueng 10 minét bagian geulanggang teungoh. Mudah-mudahan peue nyang lôn sampaikan bermanfaat bagi lôn pribadi khususnya dan umumnya kepada seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jinoe geutanyoe sama-sama tabeuet jaroe, tameudoa. Ya nyang hanjeuet keunong doa, ka jeuet nak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم قلوبنا وسلم هذا الجماعة ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم وببركة الخلفاء الراشدين وببركة المكة المكرمة مدينة المنورة والمسجد الأقصى يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. أنت يا مجيب السائلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Oh noe keumandang nyang dapat ulôn tuan sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.